nambah nasinya ya, dikit banget nih. Iya. Iya, tambah, tambah. Takan, takan. Nih, takan. Apaan sih, Lek, lu? Mau nasi lu apa? Pelit banget lu jadi orang. Iya, yang banyak ya. Jadi banyak sama suami saya makan. Harus banyak biar kuat. Ini makan dong ayamnya. Nih, cobain deh. Ntar belakangan. Ngomong-ngomong saya kalau makan banyak begini jadi ingat sama temen di rumah, Om, Mas Romi. Emangnya kenapa? Apa ada saudara-saudaramu yang belum makan? Bukan, kambing saya setiap hari makannya rumput aja, Om, belum pernah makan nasi, Mas Romi. Emangnya kambing sama bulu suka makan kayak gini? Ya, suka juga sih. Ya, kalau suka ntar dibungkus aja ya. Iya, saya juga mau ngomong. Masalahnya bukan apa-apa. Kalau misalnya ntar saya makan nggak habis, bisa gak saya bawa pulang? Boleh aja. Ada plastik nggak, Om? Bibi. Bibi. Nanti kalau saya makan semua, emang makanan sendiri dibungkus di rantang ya. Baik, Den. Nggak usah bang, nggak usah repot-repot. Ini cuma akal-akal Bang Buluk doang. Nggak usah. Enggak, bener, bener, bener. Dibilang babe lu. Awas ntar kalau minta lu. Lex. Eh, jangan malu-malu. Iya, kok malu-malu sih? Ayo. Kasih. Mas Romi, Ya. dagingnya yang mana ini? Nih. Semua itu. Makan pak. Eh.